nabondo chenga bwakire mwana one gento nanyo lire kemule kero bwate ndagero okulia tulikuwa ni muntu ngukwana where are you ogo chikoyigunga muntu ngukwana yale kubwate ndagera kwaranga bone ndagera ngukurali yani Onsarigo mwana one tari asobe ndagere nabegete ali saa 11 kamili ngaikwaira mwana one karati konyo gukana kara swali ndira boringa where are you been ngi whatever where are you been where am I been igire Swahili yani ngaikwari igire songo zile where have you been na chire kukana nyoro chisani chierete chiri endagerete paka chikombire Onsarigo naye kwali ndagere anyway by the way isokoro egentongera kemo nanyo lire na hango kwana oratiga no munyanda mbole obwate endembe obwate endembe obwate nyebweli goro nyebweli ayoligereria orore nkyo konyoro sokoro manyete na chire wotema ingi gose sokoro nakwane gento kende igeko bare ni ndagira nyora ngata kunyara concentration eko ba zero ekero motaratori ndagira omanyete omuchando sokora bwate nulinga ere endagira kero gwatule ndagira uno musani oye karama nyaiga asenseje egento tobwata no bukima igoro no tokabwata bukima bono nsaiga no bukima papa tokogosora na barobu na butokosora na mama chirite yesere igo ayo no bukima kitu moja nche no bukima na chikazi ni kwa stari chikazi ni sister na brother mapema aine sister yangu yo bukima iga ino skuma yo bukima ayo a woman ama woman sister eliminate a woman musubani I am a boy my boy you're not a man straight na kiaro material tunana boy asike usinga kekroko I know mamura straight I know mamura tuli mosacha tuli mogaka inchino lakini unabona kwago yani na andi ngoboli lero ngikuirenga yesukuru yanga yesukuru Onsarigo tikango tebiga ebundenjege igoro nkagenda pako yesukuru manya konyora te yesukuru Onsarigo tai yesukuru pitotali arafu manya kontebinga bona ngende yesukuru no niva siwapemberezi kauka anyway by the good morning karibu sana minto mwenye gatingado zisubwa teteke mumura bulikoro Etwani ya Getembe mambia bono tunasensema ili ya kane katoko sanga singa mwe bono mambia mangana mangi sana bira kolekana lakini in the meantime tukuliye bintebinga sana bya biri bigo kolekana gaiga ibi abaire ebikongu unabona mangana umuliro bono umuliro yonki kaliko kolekana semera Onsarigo mara ne sukuru yani jisukuru mara ne chiro mara ne chiyumba cyabanyene bono mkiki Onsarigo okorra abantu bande abagakari ko imuka baligerera inge ibande ebi mbiri biya bataite gusamba birosi kuchi permanent chigoroba buna bono manyete ushukuligera igoro lyoka amangana mange sana kolekana Matildah igoro merere yogete korwali tukuri aje mamosi emerero okwe maite buna kebrigo yaba obokongu ekere gotukanga omorero ko bwatite skuru ya kebrigo yaba mura omorero bwatite chiro ya kebrigo iyarenge getiro sana ekero kurigerenga nonye ne chigari cyo kuri omorero chi ogosinyonga ense amukebonete kwegwe priority enibo ye chiro egenderete gusaleka ose ene skuru egenderete koya okurigere buna bone chiro nero ya gikomba abantu babere basiritia magimabo aso omorero oyonyarete kwate ko motindi sana abantu bari batigero chingoma buna kero kurigiria ase abanyaruka bali aba utumishi abange bagasiria magema abo 15 nabo igo abande bagatigirwa chingoma abande mbono bagendete kubwatu kwa kurasi chinyagitari lakini ekero kurigiria ogwateka mibosoka ne yego comment kana yemerero unabona ichiro ningugo sambe ichiro tikabatike gotumeka chibasi ase chiro gali ebasi chiro straight bako yekere biteli ebasi koradi ebasi nkikurigie chiro ebasi bako yekere biteli Onsarigo bako yekere biteli gali ebasi ne yogu wakachianga monene ne gasi nere kuyeke ndagira bono nkyo ndi ukwana mbiri chikasi ni aso bwengene linga ki chibasi chiwana chikasi kwana teba teka neri chitokero na chiro teka neri chitoka se chiro ka kitabatali buna bono gekomba gali nakikora umutegera libono mambia katukura sanga naye tukubura ni buyake gima turasanga naye bono metro aburani chiro ejwera angena sole twarali mere gwateka una gali gekomba yaira amagima yabantu yasalie nibo yechi million chichibesa yaire binte binge sana lot of things biasa ka lot of properties biaba destroyed ine aye ekero muliro lyogo cha se chiro umuliro yugo cha bwateka ngayukurwa
nga kitoko tutangemerere. Number 2 naba unchule bagwe samba unabona tu aligeli miro yabo rokiwa tokasinga ingo guchusamba inega si chiraro naba unchule bagwe samba umuntu guchusamba nga ege panda giya Matildah tinkika ni tusamba ne ora ne famba ya kusamba nani body ugocha samba na ndebono kama kuligere nga ki response ya kuba kurwa serikali ane mono bunabona ikiombe okonyora gitenere to kulime omuliro chi fire station inchiraroro kwanyora nga ekero bunabona chi skuru chiko kwanyora nga skuru ya ikire ko yase Getembe omuliro aba kulime omuliro bataraika kwanyore chirongo yiyarenge gusena magacha arenge koya kwanyore gari yachire gusema machitayo obviously coming to late seni gochirare kwanyaranga chisimi nabo chiwa kusobo konyi mbogo ikabwango norocha abantu bakolimye omuliro barabutambe gocha bari late arafu tumanya gocha abasigari they are coming too late ekera mangana ali akode kiarara punguire kiazi lakini sokoro bono nkige kale kolete meriri erina liriboro inkige kale temeriri yiga lere kale kuwate kasi chinsemo okwarole abantu abange basirie nibo yabo abantu basirie amagimabo inkige koleta umuchando goseme basokano yemerero comment kana amatuka bwango iga kiro koligere korubuno omutinyo gatano no mutinyo igo gatano narimo ame basokana yabere menge sana yemerero sokoro ninkige koleta nkige gochakie merere na kige kogera bono mambia togo kubuli mwencho matelinga sanga ngone itu asempe bono mambia totebi ko ndonsi imambia bono gutese namba 0702666669 07 ekatukonera 0716111177 bono mambia kona ngona itu bono mambia yo matelinga emerere yegwate ebe ni chiro ebe nasi ibanda by'abantu bakonya ebe nasi obumenyo bw'abantu bamenye temereye gocha nga kitoko tutangemerere na linki ekonyereta gekora bono maite muwasikono yobete galia muntu agasira na bekobo bubinga ubugima bugusira gwitira sumulero ubugima bwa muntu bwari wicha kogendera koboro na ubugima bwiganya sata nti muntu ndi bwensi bono msalike kana iri ibiriti byonsi bitukutu pimangana yo kuruka taijo bantu twali injerende yonsi twali none ndagereta yekiri esanga ngono ntumi ntumu anchomo tegera libono mamitu kuonere ngotura mayanga nki umuchando monene aya according to you nki umuchando monene nga yumuchando kurwera nki gekoleta emirereye and by the way ebiranga byambiro biga Getembe. Hello, good morning. Hello Getembe. Karibu sana. Oyo no mulembe nyasani kuruma gwago. Tatanga koligigoro? Akina ngoro na bwa ta. Nkoiguna na koligeti sana. Ndaivule ngankwandike tikakyo mwana ominto noene kebu nabuga tenga simpaka ngatikera David Matildah gali kebu kiana kenga chere no tora inaete mangana yisukuru yes umanye tebu nabona yisukuru njibwato muchando umuchando mutanga nina na koigwa abana ba kerokende bagokwaniranga abana ngakibakonyore ndagire sukuru koigwa umuntu ogoburi gendekyo agekogera endagira umachangire sana okonyora ngakero kende abana bakoye guchiyoyo libaga bare koye kubendangira gusene nyama kwanyora mbali konyora bindebyo egento kende gyakabera abana mbali bare mekora bakuru chinyomba nyarete bamanya gocha naende musiri mono form 4 abana ubago changia gakoera maete ngakindi gochikoira na sukurwa ndegete gusari nkore kingende eko gara abana buna balete naroje sukuru ya moga iganka yes abana barwete migori yes abakurya bakataka gusambe sukuru yes akatu aba inform de ali watu wagenda to akora sakwirite bakatokanyora lichibu tukabasere bakagenda igona abana badaite baye kwa machika makongu anyo omwana ogosire aye kwa tabu amanyenga kita chikoirorera kabere mbiamono yo to mulembe nyasani kuruma gwako. Asante sana mulembe nyasani hano Thomas Mwawawa Center antu mama wawa yesana watu ndo mugaka Okorogo gali mawawa antu mama wawa bakatoge ni buya baba wazi mataro baba David Matata matata ke ungelitwa mwe tambe Kiswahili huyo in fact ya bantaba yasana mama wawa Getembe low. Okay, yes karibu sana nakibwakira bwakira bya Jose Bunyamatale Express ingoro mataraiti ndojera na beka gongore tega iga yes bono na ko tega insoliti go yo muro na bosongo ya itoga emero ya ayira pana mchezo mara na chi wasamchi mara ni ga alki centro mara na chi wasamchi obo chialia
ense kaya para mchezo na ande kama na kobanga uchunguzi inaendelea na uchunguzi into ana kumanyanga mwanzo noro. Yes. Tusiga nkagerete no ino yo taratinde kwa nyanchuga. Iko musacho ndaye nyomba musacho yiga kolega sioko ni melibie meteiga. Yes. Ono baka nandi ni gako kwa umete. Niga imoka nyomba yaye permanent ekayibune yobo nyangi ekaya kabisa igamba kama gura kaya kabalibu. Na mangana yo tago kwaneru amba kwasi na komanya ingi kiaba. Yes. Chusiga enjere gasago chinyati ko gaiga sibaguru kadelma kema gutagale ko kwa delma ki. Komolero kabwata kabisa mugaso igoro igo kai enyombe kaye goroba abuga kanonye mboro terali pewa. Toko boro muy bueno moro kerase bono unto maitinga inkie ke kiabeire emerone ya 15 años so ire merro imi bono ande kero ko nyori sukure ito no tenga bana mbata mbiri mbata ko tiki e kero ko nyora bana ne kibirasi mi bale ko soma mbaka ko semu ga sa bana ngo soma bale ko makwe unga eto mu yaire ngolendo samba bana kibakale kirasi me ko soma na keko tukubuli chibu ndiri linga kitoko karabono Joseph Koruiti bone gente que un tundo mai tingani igo to kubwata to be kama sawo kabisa igo na bon to be kama sabe sin nyasa era bie ko manyina na roche gento ke gembe to kokole kama ga ya so wanjo nde bwen so kare ko sikana igo yogo sambo ko twale ko saba boronge to mogi keri kabisa na inde gento jenale ko saba ngonye karo manyete gango te kare nyomba jaja gete ko ibo matara iti ko chobo nyako sana bantu batate gete nyomba chobo nyanki. Yes. Ekere nyomba ya ire bon meskure ya karo ya ire. Bigo bibuli bya liko bucho kabisa byabe kwa macheime. Abantu banywa mahera. Abantu bamana gosiba atali bonzi bibabe bali abakoliye gashi baba abana babeki. Ebine bikoro. Ebikole ebiwono kote ono imona otenga mapema. Bona boko ja kwanyora biko bwato umuntu kabisa umuntu nonyina abantu abakonyora bakona kwa bakibalimo ga tauni talibo sibakora rwa mabera mbaro balimo bwabo bwatese ngenje ibe byabo. Alright. Miyamano. Asante. Jose werako tenga aukase nyumba ya ire abantu babuchiri buliri basiba mahera no maite binte bibiri. Mahera ni nyama ite bya kabisa. Buno kuna mahera aliga tokoba. Mama ke muto kwa bebali. Omanya okora ko teranga abantu bale tauni okoranga ne balimbo kumbe ne bintu bako. Abande bako le tibi. Onsarigo. Getembe hello. Okay. Hello Getembe FM. Oh. Mbona Rafael mwana James Nyagabondo kuri ngojinze mochalioma. Aya Rafael. Dada. Ngaitalioma ga kutata ngaimano kwalenge. Nyazae mbona ona ruarande nyambani weto muzigyo ko ukuralioma bweta abamura esa wadi yane ngaigweira bono. Bono bube nale ko nderende na eta abana ebwie kankwali ngora Rafael. Bono tali mangana. Igora kina bali eli ogiri yako ikerete. Jorina bondi weto muzigyo ko junjwa kabisa. Musubati narolenga abo koro kujakirini. Kai. Omonkwaneli. Jakirini orolioyo. Sika ngakiwakora kwamanya. Ai Rafael. Tiana mangana yo mugako tukwa merero. Yo tukwa mangana merero. Yes. Bono ngocho kama zeito ga rende ngocho kenya ko toga na yola bake zukuru boli teli none podi ne zukuru ya kawaida ade zukuru. Nye zukuru hii asambiru nyagoto boli. Bono ko jakera abuto ko sikomanya ngake baka none zukuru yego nale kana ko sambu abana barabuti abapunguza bamanya ne zukuru bachiete. Amaene basome bakolere haki abo bali amasoma abo tali okujuka sambe zukuru nebo bugima bwako ngire. Iye kuna kweke nje ndakala rama zabana ni ringa abana bagende zukuru basome. Asante sana, asante brother, thank you. Nkorego nyasa babu. Getembe hello. Onsarigo no roje ngote. Sorry. Yes. Mekirande kia baba. Ekirande. Nwa dawo. Ekia baba. Ekirande kia baba isema ni Kinyambi. Kinyambi ereri. Nyambi ya Nyamira. Yes. Ona chengo te baiza. Yes, ekirande. No, mate ntote betugo seni singiro cha sikorogi no dio ngwalio. Iruma yemerero. Yes. Yes.
bono bane barobo ikale kiagire mere konyore mere gocha from nowhere. Ke koro no baji de gyo geta ke namasabo. Dinde mere ba sa roma to gocha ni ta ke kiagire no bane bo ikale. Right, asante sana kirani kiaba. Bwana ngankore higo. Ka kinkore higo. Serikali yetu ya Kenya. Serikali yetu ya Kenya. Tigekore higa ekebiriti tigake bunya sore. Tigake bunya sore. Ge kuri kikubori kabisa silo onde bwese go tuali kebiriti ime. Nade miaka na mfo. Iko bana ntu tume bibiriti nyomba ngatoka nyoromole. Tiko yiga chesukuru. Ngakire toko nyoromole. To muchande kiagera. Toko nyoromole tigaturi bintu. Tigaturi marange. Tari kebiriti kego chakyo omorero. Tari kebiriti gyoka. Kebiriti tari karo kego chakyo omorero. Tari niki gotatie kebiriti. Estima ne kebiriti gegwok. No so kire. Estima bora tigebenera gwateti. Njerete Onsarigo gakitatu mwana minto tigatore ndabana. Uratabe kebiriti kerusi gwo. Estima rusi gwo ngakitoko ba. Ngakitoko ba bono. Bona bato ebeya mbi Onsarigo ebeya. Etwani ya Getembe. Hello. Okay. Hello Getembe. Karibu sana. Kisa mune jaka sisita. Aye bundi. Yede fundi chimene chiredio maneka inombati bondi. Karibu sana fundi ejisimi. Tiganga ndaso mujadala. Yes. Emerereje twanye gure kera ase kuigunga bo bisa abantu mbali bago tabata kokoro obo tukiake bata banga tigabaye gwenga tigete. Bamanya ingi cyake cyo mureroyo. Yes. Ono konya ndiye serikali nereko sona nororo. Yes. Amajibu atoka tu amanyange gento cyake tingento gete. Nande bono toka niriko korega nande amagoso buna itachi kororokana. Emerere ina ande benga ngororokane. Yes. Yebi ndo bune bikondi bibya koreka kango merere ndiko kunga neji jiro jai jisukuru jaira. Igayo kobulie serikali yakora uchunguzi. Maita banda bango tabara dalina uchunguzi bako kora bakira ibya kora. Yes. Bajire nga kibara kora uchunguzi. Ekaraba kora uchunguzi majibu mbako jibatoa. Yes. Bona kera kondi ya majibu ayako jya soko monto onsega abuna nje funde zimina amanyake ndo jya kiye cho ye kanisa yeto yaji no enestima yale ngobobe. Emerande ko be kwe mengaga be kujipai kwe sere eliketi be kwe sirote. Biamono sana binanga libya sana bana. Onsarigo. Enaro lireke kase simiane. Is excellent. Honorable. Josephat Sungura. Bona se kwa gosire talikoro kuisexa. Okay. Ya liete elindi liko enda se. Omojimiwa sore dende tikabo mojimiwa ya yonse na ya. Ntobuate elieta excellence liko enda igwa. Josephat yare mheshimiwa hari honorable. Excellence liko enda sabantu baline president. Ngwaso message ngosomaka. Ngwaso message. Na beli kire excellence. Is excellent. Matildah kyo akokonyo mugako ye. Josephat Sungura akontebinga. Tebya bantu berende namangana yo mereyo nande abayiboli tigabasike chisukuru abana tigabasike chisukuru abali muboyigo omweshimiwa Sungura agagotebanga kurwa Kitutu Central Ward emerero eyeme basokana yemerero nyare gutango straight timaiti ebinde ogo chwatebanga excellent na excellent Etwani tumeka ondusira ini mozi wanga ngosina ka bwakira bya Kiro kiretiza mutanya musi. Nyamusi ase nalenge. Ase kwalenge ga ngati okwani mwana no mugaga ga bu mugaga sama wasaka ga eta mwana sukujuma. Igongwa ntu kwaneti. Mapema. Kama kwaneti ga mwati tenjere kiro kururu akiuchinya mutia tenda. Kai, ainingo. Yako kuna na meke pedia. Yani ngatenda nyamusi gali paka ngarage rotali ororo ngakiboro gwako tei. Oyo ntwaje tukaragira nerasegete. Ami ndo na mamba rosi na mokwana na tsawa digari mutese. Ina baru etma kromo diraga dirungara garuti garanga kwat kurma ngara. Yes. Baka muga ga mshali stage wala diranga sati mwana school. Karibu sana bro. Bana buna school tingi kali kuya. Akora capitation clear uya. Yes. Ewa nambali kwa nyara ba sanjira tumu na bana kusamba woga pate chindoro tigo sambo bana bato in school. Yes. Una recently ya sambu ya gekendo. Bana balinga school lakini ngo kangirende cha sambete. Para tiga serikali iliribia. Ito mechiwa sisa ino school. Yes. Eliende ama soma ya ndreka kama kawaida.
naende chenjira ndikidamujirikia kororire chiskuru chinyinge iye chindi chinyarata twange chibona nyedomo yabo kere ngoro teringia rwagotonga bakora magacha mayabo onjure lichibetinya. All right. Aya ngwanire muhako yo Okorogo Na kiwata bokoro kwa bro. Major Brigadier kuruchika mchirikia. Unokontebi. Ngakikwara oteba tada. Akoira mega mangi gorona te tengo bwatira gatwani kale ngega lakini ukauyo. Bro wali ngochande bakabu nko yaje there is no any problem. Aya akaire ngakarabe kana fendi nganise. Yani ndage rero uke jikini kiao. Yani ukawa maiga kare wachakire kobekera ndage. Ndagira. Ndogolisimia moyo kaka motegera Getembe. Hello. Na kibwakire mabu. Aye baba bwakire bya. Muchukuru. Wakire mbora igane gesieri. Lakini bono ngaitaga gwesieri ngajigweta ndarajigo igatonga ngatene na asini kuratiga aye umaite twete gesieri igwaye baba kuratiga mama nani mama Sara tugwete gesieri tutara igatonga tugatinda twata mama Sara nali nzabuli akabura tojuganya maiya mate tuyo. Ono inchengo cha koyunga no mwale nyabitengo chikoganyerera nga bakire ngachikoga akinga tabange chite pake sie straight mama mo gatirimboka mama na igetege sieli ke gatema ke kanga wega tongaime mwale ngikonda sorry na otoramo vyema sana mama Sara karibu sana asante nyasa na anje naendenga kichinde tumerane vyema sana mama Sara kuruge sieli gali vyema sana baidi mama Sara basa tukubuli mapema sana ngango itaturege sieli itwaide Onsarigo na bole sorry mama karati ganya bono Onsarigo noroche ngotebi gakibuna twatarite lakini asenali Nyamira tutata chite kaki abantu banyanyira ande ndiye gete ande ndiye gete ande ndi suguma ande ndi amatumbo ande ndi enyamembali ande ndi agazu ande ndi mbia mono asante sana mama Sara mbia sana asante nuje David matata ngo ntemo kako vira kino mokorobi konyora nkumo igura kinaro je no mokorobi ali matata Batato yo twarengenere igoro twarengenere refa na baba David matana agusukitu chimaye kaze na mwachi ndo wali about test okogenda Onsarigo tira kebero ngetano na isano cha mutuguri chisabire chabro mambio motegera ya sento sana oli 102.7 Getembe FM umuro buli kuru Etwani birenga libya obire byenye nchana na kolera jujumbe gwali kirega sante andaka twa mungere biri sato Matildah korona samali mutanda mbari bali kire bono mambia asomoro buli Etwani ya Getembe. Mwalimu Elijah Ochenge akota kurwa South Mugirango musori bwege susu na kuru City Salams Club ezi mpole kurwa Kebirigo na bwego Lamek Omariwa Bluetooth Senior kurwa Marani Bochi Bartolomeo Momanyi akota bona kurwa Nyanchonori T-Boy mwenyewe akota bonga yenda toile yuko tuned in akota bonga no ali meyo murobiri Jimmy Madola akota yuko tuned in kurwa Bobasi Kiongeti Nyamachi na boygo Obaigwa baba kinami tuned in efundi echisimi nechi radio boy child awata kurwa bomokora misisita Bernard Kabete awata ba live na boygo Peter Mayoyo kurwa Nyamanengo Bernard Nande Kabeta ndo chakwira na igawata onga kurogembo Kerongo no aleme yo morobelyo na boygo Bismarck ekurunga Kerongo bona yenga ikwaro Kerongo. Okay. Nawigo Bismarck moko Victor Viki agotebo kurobo inami na boigo Kefa Nyaribo Christopher Tandi Dominic Marube Pilipili Hoho na boigo Moravero Brigadier Anthony Ratemo Nere Ben Nyabena Bonventure Movisa Rogers Nyariki Msurengia omosori boigo susune kati abali bali kire ujumbe chabo asomotandao oito o Facebook kolenda singincho yebiro ujumbe cheno chanyale kwikaiga studio boigo Rogers Nyariki nande sense moyende Stephen Oendo Jared Oyunge Pilipili Hoho nainde mamake Ruth DJ Bosco Kenya na boigomo The Noise Boy Embogo na Innocent okay na denero The Noise Boy bonsi barime yo murubulyo ase murubulyo bwetwani ya Getembe bagenda tosanga nento yemo kaki abana bane bachire nkuma abana bane kaki abana bane Stephen Yarika mama ke muntu mari chuma kuruga igachinsemo cha ngaki salia kurugo ibeno gwoti kaki abana bane igansare igansa ibeno ga
okay gaki umwana one Steven ali karara mkwandi harafu manye kurugi gabu mkwani mwana one engineer James yongera kemoni harafu manye kuruoro gabu ngende immediately mpaka so mwana one okurukwa nere penalty macho kukabwere liyongiria kwamboka kuruabu mwanga irumu okay kuruabu ntate kwani umwana one gaki umwana one monyenye iyoge tata kwa gwende okay no problem kurugi gabu nkwani umwana one oyo kasoma bali inyaruka rende nere ora leto gukura tokole bintu bindege kwa ndo chinga kwa kwandi abana ba usana sante sana emambia bono omwana bwe million anasema pia yuko ndani yakurwa chinsomo chirichi aralia kurwa kio manga bokeira akota no ali meyo murubuli kanuruchega iga eno kukibe wakuro chinsomo chuma choge galia nero kontebinga ndia kurunga sublocation ne division ne location ya echon siamo sante sana pamoja yakurunga Fred Muturi kurwa chinsomo chenya kinyo misia no twetete gali ntu amuroche abantu baito bonsi baba David Matata omwana bwe bundi nyambega bonsi santo sana uyagontinga ivulia power isiri mekara kurugali chinsomo chekitaru ara David Matata no ali mebono mambia agotenga Ruth moga na emist koliaye no bale bonsi pi emambia bono chikoraga chisa isatona mangana maya sinchira yokenu okay omwana ronebo korukucho onere Geofrey Onsarigo kwa Geofrey Onsarigo mambia bono asomro Etwani ya Getembe toska tochana mwana Matildah Obaigwa no nkaraga homosia tenteli guta njirendete iyo Getembe FM